Wëlls net hei bleiwen? Nee, ech muss schaffe goen. Du hues dach souwisou näischt an deem Kino. Ech widderhuele mech och weider, dass et duerch de Virus kee grousse Risk méi gëtt fir Refugiéen zu Lëtzebuerg opzehuelen. Grad elo musse mer déi méiglechst gréisste Solidaritéit beweisen. Et geet net, dass mir, als eent vun de räichste Länner op der Welt, dëst verweigeren. Salut! Salut! Ça va? Oui, oui. Et toi? Bah, rien de spécial. Demain, c'est l'anniv de François. Bah, salut. Bon, salut, hein. Allez, ciao. Au revoir. ground and you're not with him, you'll regret it. Maybe not today, maybe not tomorrow, but soon and for the rest of your life. But what about us? We'll always have Paris. We didn't have, we, we lost it until you came to Casablanca. We got it back last night. So, wat mëss du muer? Ech muss nach all Tester verbesseren an dann ass jo fir d'éischt mol erëm Weekend. Jo, jo, dat haart Proffeliewen. Dat seet grad dee Richtegen. Ech kucke wéinst, dass mer en Daach iwwer dem Kapp hunn. Papa, wéini gi mer erëm an de Kino? Mir kënnen momentan net an de Kino goen. Ech hunn der dat schonn honnertmol gesot. Hei, mir kënnen, mir kënnen vu mir aus Popcorn waarm maachen an op der grousser Tëlee en Film kucken. Mee ech wëll an de Kino! Firwat dierfs du an ech net? Ma et ass, ech hunn der dat schonn, neen, am Kino, ech däerf och keng Filmer kucken momentan. Dat gleewen ech dir elo net! Hei, iess deng Kniddelen an da gees de an d'Bett, muer ass fréi Schoul. Mee dat ass jo grad guer keng Schoul! Schoul ass wann een eppes léiert a Punkte schreift. A wat ass mat dengem Dénge lass? Jo, ech hunn. Ech maachen einfach aus! Ech dréinen duerch, géi du! Gudden Appetit! Gläichfalls! An, huet sech berouegt? Jo, jo, et ass fir eis all net immens einfach. Hues de och e Picker? Merci. Rtl De Journal haut mat dësen Haaptiwwerschrëften, Kritik un der Regierung koum haut vum Kardinol beim Ofschloss vun der Oktav. Se hätt wéi schéngt nämlech keen Interessi un der Relioun zu Lëtzebuerg. D'Verhalen vun der amerikanescher Regierung steet op en Neits an der Kritik vum fréieren US-President Obama. An der Kris géing se elo net méi d'Impressioun hannerloossen, iwwerhaapt responsabel ze sinn. Ass et och d'Nouvelle, datt Onbekannter ee Feier an der Poubelle vun der LSAP-Politikerin Marie Eisendaler geluecht hunn. Dat nodeems hiert Engagement fir Refugiéen och weiderhin am Land opzehuelen an de soziale Medien fir grouss Onroue gesuergt hat. Eisen Informatiounen no koum keen, och net déi kleng Duechter vun der Politikerin a Gefor. D'Famill steet awer nach ëmmer ënner Schock. An elo bei de Schluck mat den Neiegkeeten aus dem Ausland. Ech hunn dech gär. Ech dech och.